wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahillazi waffaqana litafaqquh fi dinihil matin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Jemaah rahimakumullah, alhamdulillah awak bisa bertemu balik setelah berpisah setahun, dan di bulan-bulan terakhir hamba tidak sempat hadir. Dan yang awak bahas selama tahun 2021 adalah tentang Buya Hamka, tulisan-tulisan Buya Hamka, sejarah hidup Buya Hamka. Dan kini adalah di tahun 2022 awak ambil kesimpulan saripati kehidupan Buya Hamka. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah meninggikan orang-orang yang beriman di antara kamu dan orang-orang yang berilmu pengetahuan beberapa derajat. Ditimbang makna kata disilau makna kaji, dalam ayat tadi Allah menegaskan kalau orang-orang yang beriman, orang-orang yang berilmu pengetahuan, Allah akan mengangkat derajatnya. Cara Allah mengangkat derajatnya hanya Allah yang tahu. Awak hanya bisa menduga-duga. Apakah orang berilmu itu yang ditinggikan oleh Allah hanya diangkat jadi PNS? Boleh jadi. Allah meninggikan orang berilmu itu yang menjadikannya ulama, yang menjadi rujukan oleh umat, bisa. Allah meninggikan derajat orang-orang yang berilmu pengetahuan, menjadikan mereka orang-orang soleh, menjadikan mereka ahli surga pun bisa. Allah yang tahu, Allah yang bisa memastikan cara Allah meninggikan derajat orang-orang yang berilman dan berilmu pengetahuan. Dan awak tentu berhusnuzan kepada setiap orang-orang yang berilmu. Allah telah mengangkat derajat mereka. Salah satunya Allah mengangkat derajat para ulama. Al-ulama warasatul anbiya. Ulama adalah pewaris Nabi. Berarti orang yang paling dekat dengan Nabi adalah ulama. Karena yang menerima warisan itu orang yang paling dekat juga awak. Yang menerima warisan Nabi adalah ulama. Berarti ulama lah orang yang paling dekat dengan Nabi. Kalau Rasulullah itu atqakum, orang yang paling bertakwa, maka setelah wafat Rasulullah tidak ada manusia yang lebih mulia daripada ulama. Sebanyak orang di Payakumbuh, siapa yang paling mulia? Sudah pasti para ulama pewaris Nabi. Itu harus jadi keyakinan awak. Dan Allah Subhanahu wa taala meninggikan derajat para ulama. Salah satunya ulama itu namanya selalu harum. Kehidupannya selalu dipelajari orang. Sehingga muncul ungkapan, hayatut tuqa hayatun la inqita'alaha. Qad mata qaumun wahum fin nasi ahya. Adsamuhum faniyah wa atharuhum fil qulubi baqiyah. Bahasa awaknya, kehidupan orang-orang yang bertakwa adalah kehidupan yang tidak pernah berakhir. Kehidupan tanpa kematian. Sungguh telah wafat satu kaum, tapi mereka di tengah masyarakat tetap hidup. Jasad mereka telah terkubur, tapi nasihat mereka di hati tetap hidup. Itulah para ulama. Imam Bukhari, Imam Muslim, Abu Daud, Tirmizi, An-Nasai dan ulama-ulama hadis lainnya lah lama meninggal dunia. Lah 1200 tahun. Tapi di atas mimbar nama Bukhari, Muslim tetap disabit-sabit para buya, para ustaz. Allah memuliakan mereka.
Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali, Imam Hanafi, Imam Nawawi dan seterusnya lah wafat ribuan tahun yang dulu. Mungkin tulang-tulang mereka tak ada bekasnya, lah hancur habis adanya. Tapi nama mereka tetap disabik-sabik, dibaca-baca dalam buku. Didoakan setiap orang yang membaca ulama, nama ulama. Imam Syafi'i rahimahullah, Imam Bukhari rahimahullah. Disebut nama sahabat An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, An Aisyah radhiyallahu anha. Didoakan terus. Itulah kehidupan para ulama. Mungkin ada penguasa di zaman para ulama, tapi nama penguasa itu tidak disebut orang lain. Mungkin ada orang paling kaya di zaman Imam Bukhari, di zaman Imam Muslim, tapi sejarahlah melupakan. Tak perlu orang kok kaya-kaya salah seorang. Kok jadi raja, jadi jabatan, terserah, salahnya lah habis dengan meninggalnya awak. Tapi kehidupan orang bertakwa, tidak ada akhirnya, hanya selalu harum selalu disebut. Dan itu pertanda doanya dikabulkan oleh Allah. Waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, jadikanlah kami tauladan, kaditiru oleh orang-orang yang bertakwa. Kan itu minta wa ke Allah. Ya Allah, jadian nambah kau contoh bagi orang-orang yang bertakwa. Dan doa itu dikabulkan dalam kehidupan para ulama. Sejarah ulama itu selalu dipelajari. Sekaligus renungan untuk awak. Awak lila membaca doa itu, waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, jadi nambah jadi contoh bagi orang lain. Tentu awak nilai lo diri awak. Yo lai dicontoh orang awak nak. Minta awak ke Allah itu, Rabbana hablana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, jadi nambah contoh untuk orang-orang yang bertakwa. Tu nilai lo diri awak. Ambo ko si anan ka ditiru orang dari ambo, yang ka dicontoh orang. Nah, setidaknya dalam keluarga awak harus menjadi contoh. Dan itulah tujuan hidup seorang muslim, itu menjadi contoh bagi orang lain. Itu yang dituliskan di dalam Al-Quran. Itu doa yang dianjurkan awak untuk membacanya dalam surah Al-Furqan. Jamaah rahimakumullah, salah satu ulama itu yang harum namanya adalah Buya Hamka. Siapa orang yang tak kenal Buya Hamka? Namanya diabadikan jadi nama jalan, nama pesantren Hamka, nama universitas Hamka. Buku-buku yang ditulis Buya Hamka terus dicetak ulang sampai kini. Tafsir yang beliau karang sampai karya sastra beliau tenggelamnya kapal Van der Wijk di bawah lindungan Ka'bah, merantau ke Delhi. Ya, Islam menghadapi revolusi. Ya, Minangkabau. Oleh tafsir Al-Azhar beliau terus dipelajari. Bahkan beberapa bulan yang lewat di tahun 2021 ada orang mau nulis ulang balik sejarah hidup Buya Hamka. Menjadi novel sejarah perjalanan hidup Buya Hamka. Ditulis orangnya baru. Padahal lah banyak buku tentang sejarah hidup Buya Hamka. Bapak ibu-ibu jamaah rahimakumullah. Jadi itulah kemuliaan yang didapatkan oleh ulama. Itulah kemuliaan yang didapatkan oleh Buya Hamka. Tuah tumbuh sumarak naik. Terkenallah danau maninjau. Banggalah orang Minang kalau pergi merantau. Ambil sakampung aja Buya Hamka. Padahal Buya Hamka di maninjau jauh di Moropeti tu. Tapi ada orang Padang sakampung aja Buya Hamka. Orang awak sesuku je. Ambil suku ambil kota semua aja Buya Hamka. Sampai ke luar negeri, sampai ke Malaysia. Di Malaysia tu kan Buya Hamka terkenal warna. Yang banyak pergi ke museum Buya Hamka di tepi Danau Maninjau kan orang Malaysia. Kabarnya mangkuanca aspal dari Danau Maninjau sampai ke museum Buya Hamka, aspal itu nama bangunnya orang Malaysia, orang awak ya. Itu mana kagum orang Malaysia ke Buya Hamka. Jadi orang awak kalau merantau ke Malaysia, oh ambo cucu Buya Hamka nya. Nah, awak kalau lah sukses kan orang kawan jawab sadonya. Tapi kalau gagal entah siapa tu, tidak kenal wadonya. Jamaah rahimakumullah, maka awak cari kehidupan Buya Hamka. Yang pertama, masuk ketik Buya Hamka adalah hidup dengan penuh penderitaan. Apa jua mak bacarai. Pergi ke rumah apa bertemu ibu tiri. Pergi ke rumah ibu bertemu ayah tiri. Itu dari segi keluarga. Dari segi fisik Buya Hamka itu ketuk ketik kerana penyakit cacar.
Wajahnya penuh je lubang-lubang kena cacar sehingga digalak-galaknya diurang. Tambah lo celai Buya Hamka ketua ketik tu kurang ajar. Karenanya baca kak saya. Sehingga Buya Hamka menulis dalam buku beliau kenang-kenangan hidup. Jadi di Padang Panjang tu di Bukit Surungan, di Silayang, Tanah Batu, ada orang tu tahu bahasa Maliak tu orang yang kurang ajar. Di saran ayahnya sekolah hendak baralo lama sekolah hanya main tarui saya. Akhirnya masuk ketek Buya Hamka nya pindah lo ke dipindahkan ayahnya ke Parabek. Jose Ibrahim Musa Parabek. Tiba di Parabek yang kurang ajar aku indak je hilang. Orang pergi mengaji, nya pergi beraja Pasambahan, pergi beraja Barundiang. Mampalaulah ada orang kerajanya pura-pura jadi hantu tengah malam memang dua orang sekampung ke keraja Buya Hamka. Masa kecil yang penuh keprihatinan. Nak dulu nak elok, dah dulu nak diambil di Buya Hamka di masa kecil. Kelebihannya sederhana, nyolai pandai membaca je menulis. Kalau kelebihannya cik yang di masa itu orang jarang nak pandai membaca, pandai menulis. Walaupun sekolah tidak sudah, Buya Hamka suka membaca, suka menulis. Itu kelebihan Buya Hamka. Kemudian sejarah terus berjalan, dia muampek balik tahun. Dek karatau madang di hulu, babuah babungo balun, karantau bujang di hulu, di kampuang baguno balun. Dan dalam Al-Quran, alam takun ardullahi wasi'ah fatuhajiru fiha. Bukankah bumi Allah itu luas, maka merantaulah. Maka Buya Hamka payahnya merantau. Payahnya ke Jawa, payah Jakarta, payah ke Jogja, bertemu para tokoh, nampak Hos Cokro Aminoto, tokoh nasional di zaman itu yang terkenal. Maka di situ pola pikir Buya Hamka mulai terbuka, mulai mencari dunia. Selama kau yang tahu Buya Hamka meninjau je Padang Panjang. Dan Buya Hamka acuk jalan surang dari meninjau ke Padang Panjang, Padang Panjang ke meninjau. Dia artinya tak tenang seh. Di rumah kadang nampak dia amaknya, diambilnya dia amaknya, foto amaknya waktu menikah jo ayahnya Dr. Abdul Karim Amrullah. Dia ambil tu foto dia maknya, kemudian menangis maknya, dicium dia mak, tapi baliklah baca rai. Itu tak simpan di pelupuk mata Buya Hamka. Begitulah wak apa jo mak kalau baca kak di rumah itu dia nak tak terlupa sampai mati besok. Itu yang dialami Buya Hamka. Kemudian Buya Hamka dirantau, dijapik oleh keluarganya, disuruh pulang ke Padang Panjang. Tak baralo lamanya di Padang Panjang di meninjau, tekanannya nyak merantau sekali lagi, rantau dan jauh. Ayah hamba dulu sekolah di Makkah. Ini hamba dulu bertahun-tahun lo pergi di Makkah. Hamba harus sampai lo di Makkah ni Buya Hamka. Pergi senyo surang indak mengecek kapak, indak mengecek kamak, indaklah ngecek orang kampung. Hanya melaporkan duangnya hamba ke pergi ke Makkah. Dia giah modal dan duangnya hasil menjual kapeh. Di meninjau tu banyak batang kapeh orang kali. Itu modalnya sampai ke Medan. Tiba di Medan diceritanya lo ke orang, ambo pergi ke Makkah, pergi mengaji. Maka perantau-perantau Minang nan di Medan, dikumpulannya pitih untuk biaya barangkek. Maliak nama alun Buya Hamka namanya, kan Abdul Malik masih Maliak namanya. Maliak pergi mengaji orang awak, orang meninjau. Dikumpulan pitih di orang awak nama rantau di Medan. Akhirnya barangkek lah Maliak ke Makkah. Dek modal nekat, tiba di Makkah tu makan saya dah jalih anak kali makan tiba di Makkah. Tapi maliak kau cadia aja, diintai-intainya sejak wal makan orang. Dia apanya? Pagi kini makan di rumah sana, siang biko makan di rumah sana. Menempe sih kurang menebeng sih dari makannya. Itu Buya Hamka yang menceritakan ya, bantu itu ambo di Makkah. Akhirnya dia mencari karajo di toko buku, di penerbitan, diterimanya di orang, dikeceknya ke orang tu ambo anak siano. Ayo lagi tahu ambonya orang. Orang tu masih keluarga Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Kerajo je orang tu. Lah 8 bulan saya lama lo di Makkah. Akhirnya bertamu jo Haji Agus Salim. Kang tungguan di Makkah ko nya Agus Salim. Mencak pulang siang lainnya. Disuruhnya dia Agus Salim pulang. Yang jelas selama di Makkah lah dapat pengalaman, lah pandai je, lah tambah juga kemampuan bahasa Arab walaupun sekolah tak pernah tamat. Pulang di Makkah, ya. Dari Makkah ke Jeddah, kemudian yang lawak cariton dulu, dek pitih ndak do, bekal habis lu nado untuk ongkos pulang saja. Jalan selawak dari Makkah sampai ke Jeddah. Setengah berjalan lah nampak orang banyak nam pingsan, banyak nampaknya, mungkin ada yang mati.
Akhirnya ada kawan beliau orang Medannya, pitih boleh lebih aku ada mu dah naik kenderaan lah awak. Akhirnya sampai ke Jeddah, sampai pulang ke Medan balik. Pulang di Medan tak ada membawa sahalai sorban, tak ada membawa sahalai jubah. Ya pitih tak ada. Kan dimakan saja orang. Itu kehidupan Buya Hamka pulang di Mekah. Lah lama beliau nak langsung pulang ke Maninjau, beliau tetap saja di Medan jadi guru ngaji situ, mengajar menulis di situ. Kemudian baru pulang ke Maninjau, bertemu jumpa beliau. Baru dia kena nampak beliau koyo sorban, koyo jubah. Tuan-tuan jadi buya aja bisu. Terharu lah ayah. Jadi anaknya kabur ke Makkah. Tak ke Jawa tapi jauh. Itu kelebihan Buya Hamka. Semangatnya luar biasa, sekolahnya tak sudah. Tapi dia merantau sampai ke Jawa. Dan itu umur 18 tahun. Sampai akhirnya disuruh ayahnya menikah. Jadinya patuh. Dia ayahnya orang karih. Menikah umur 19 tahun. Isteri beliau umur 14 tahun. Sehingga untuk berfoto di isteri terlampau rendah. Balataan bini ko di atas kursi. Kan ada foto Buya Hamka dengan isteri siap menikah. Itu banyak ada atas kursi bini Buya Hamka. Itu sejarah hidup beliau. Ya, sudah menikah. Ya, Buya Hamka tidak lain modal pandai menulis, bantu orang naik haji, bantu Makkah, dia tulis di koran. Dikirim ke majalah-majalah. Akhirnya banyak orang membaca. Disitulah ada modal Buya Hamka untuk berbini. Di zaman dulu kan koran itu barang antik. Jarang, informasi itu tidak banyak. Itu modal awal Buya Hamka. Kemudian beliau tarikh menulis di media massa, beliau lama-lambe mulai terkenal. Berarti tulisan Hamka tentang di Makkah termasuk roman-roman ya, Kaabah Sabariah, Buya Hamka makin terkenal. Ya. Kemudian waktu tarikh berjalan, ya. Lah lalu anak Buya Hamka cuba lo merantau pergi ke Makassar, ke Ujung Pandang. Dia santi yang mengecek. Nah, karena beliau lah hobi pantun-pantun, lah hobi persambahan di orang baralek waktu beliau sekolah di Parabek, beliau tiba situ. Kuat ada orang kematian, ada acara-acara adat, Buya Hamka langsung menyimak. Kemudian beliau pindahan ke bahasa Arab Melayu. Sehingga bahasa Buya Hamka itu rancak didengar orang. Jadi penceramah lah beliau sekian tahun. Jadi mubalik lah sekian tahun di Makassar di Ujung Pandang. Kemudian waktu tarikh berjalan. Ya, dia umur 20-an, dia umur 30-an, tahun 35 balik beliau ke Padang Panjang. Bertemu ju ayah beliau. Dan disitulah beliau beraja ke ayah beliau bahasa Arab, ilmu ma'ani, ilmu mantik. Jadilah baranak, lah bini, baru terasa ingin beraja ju ayah kandung beliau sendiri. Jadi pelajaran dari Buya Hamka, beliau tu tidak pernah putus asa. Baru beliau beraja, itulah tahun 35. Setelah saya beraja tu, dia pandai menulis, baru beliau merantau ke Medan. Di Medan beliau membuat majalah pedoman masyarakat, dan majalah itu lama-lama terkenal sampai ke Maluku, sampai ke Sulawesi ya. Dan waktu itu Buya Hamka menjadi orang yang terkenal. Tapi alun Buya lah seorang sastrawan. Hobi beliau menonton di bioskop. Kadang pakai lo sarung, pakai lo peci. Kalau di Padang Panjang mengintip-intip bioskop. Kadang dia lubangi di diam bioskop dia nonton. Jadi lumaran je kotoran di situ anda masalah dan penting bisa menonton. Itu cerita Buya Hamka. Itu masa kecil beliau. Sampailah akhirnya waktu beliau jaya terkenal di Medan itu, Soekarno sendiri ingin lo bertamu usia yang Hamka. Sehingga waktu Soekarno dibuang ke Bengkulu itu kan diundangannya Hamka. Datanglah ke Bengkulu, Pak Buya Hamka ke situ. Di situ awal perkenalan dakeknya Buya Hamka dengan Soekarno. Jamaah rahimakumullah. Jadi waktu itu Buya Hamka menjadi orang kaya, orang terkenal, pitihnya banyak, majalahnya dibaca orang sampai ke Malaysia, sampai ke Indonesia bagian timur. Datanglah Japang masuk. Waktu itu Japang masuk, seluruh koran-koran majalah tidak boleh terbit. Di Buya Hamka orang terkenal, akhirnya Buya Hamka ko dakek di Japang. Sehingga nama Hamka itu berubah menjadi Hamka-san. Gala dari orang Japang. Ya, sampai Buya Hamka tu dia dakek orang Jepang, dia bisa pergi ke Aceh, pergi ke Mama sadonya. Ada pidato dia di media sosial, pidato Buya Hamka di Medan memuji-muji Jepang. Itu adalah pidato yang paling disesali oleh Buya Hamka. Karena ayah beliau sendiri paling anti Jepang. Disuruh orang madok ke matahari, ayah beliau surah yang tidak muah. Sampai ayah beliau sendiri dibuang oleh Jepang. Tapi nan Hamka dakek.
Dia Jepang. Itu perjalanan hidup Buya Hamka. Sampailah waktu Indonesia merdeka, Hamka ku buruak bana namo Juni Medan. Maka istilah Buya Hamka dalam kenang-kenangan hidup beliau, ya di pucuk pohon kelapa. Di pucuk apa? Pepaya. Kalau di pucuk pepaya itu kan lah tinggi bana, akhirnya kan patah lah. Itulah Buya Hamka terkenal hebat. Akhirnya pas Indonesia merdeka, Buya Hamka kok macam tuduhan ke beliau. Beliau dakik jo Jepang, beliau menjual produksi awak ke Jepang macam-macam. Akhirnya ndak caca liak muka orang di Hamka di Medan. Akhirnya beliau manuang di rumah sekian hari. Kata isteri beliau, angkulah sekian hari ba manuang. Ndak usah lah ba manuang. Pitihak masih ada pulang kampung selawak lain. Ada isteri menghibur beliau. Padahal isteri ko ndak pernah sekolah. Makanya Buya Hamka baca cerita, waktu itulah ambo pacian tangan bini ambo yang ndak terdidik, ndak sekolah, ambo cium tangannya. Isteri ambo magih motivasi ke ambo. Akhirnya Hamka balik pulang ke Padang. Padahal sebelumnya terkenal, tapi waktunya pulang tu surang-surang malapihnya. Dia Buya Hamka orang ko rasa-rasa kami musuhi Hamka saya sadonya. Dia dah ke Jepang. Lah merdeka Indonesia, leulah pulang. Pulang leu terjadi lah agresi Belanda pertama dan kedua. Hamka nya berjuang oleh untuk kemerdekaan di Minangkabau sambil menjual buku. Leu jalan kaki seluruh daerah di Minangkabau sampai ke Kampar, Karengat, ke Indragiri. Itu perjalanan Buya Hamka dijalanilah Minangkabau selama agresi. Sehingga leu diangkat lo ketua Front Pertahanan Nasional di masa agresi Belanda. Jamaah rahimakumullah. Selesai itu baru Buya Hamka kau berbau ulama. Kalau tadi beliau sastrawan, tapi sudah Indonesia merdeka ko agama ko yang mulai banyak menulis masalah-masalah agama. Apalagi baraja bahasa Arab, baraja jo ayah beliau. Mulai beliau ko menjadi seorang, menonjol menjadi seorang ulama. Selesai agresi tahun 49 maka Hamka tarik ke Jakarta. Dengan pengalaman hidup nala banyak, lah pernah merantau, lah pernah menulis, memimpin majalah dan sebagainya. Dan di Jakarta beliau tetap menulis, mengarang banyak-banyak. Kemudian dakik je Buya Hamka, Jo Soekarno, Jo Hatta dengan para tokoh terkenal ya di Jakarta. Termasuk diberi kepercayaan oleh Soekarno memimpin jamaah haji. Jadi Amirul Hajj orang Indonesia. Itu kisah perjalanan haji beliau. Sampai beliau ke Makkah, sampai beliau ke Madinah. Waktu beliau haji pertama, beliau tidak pernah pergi ke Madinah. Walaupun lama di Makkah, beliau hanya sampai di Makkah saja, tidak pernah sampai ke Madinah. Itu beliau sendiri menceritakan. Setelah naik haji berikutnya di Surah Soekarno, baru beliau sampai ke Madinah. Bertemu lo orang-orang awak yang punya rumah yang tinggal di Madinah, dan itu sadonya beliau ceritakannya. Jamaah rahimakumullah. Kemudian beliau di Jakarta itu menjadi guru, diminta berceramah. Ya. Beliau ikut lo politik, ikut Masumi dan Muhammad Nasir. Ya. Banyak keraja beliau selama di Jakarta. Sampailah akhirnya, ya di masa Soekarno beliau dituduh macam-macam. Dituduh ingin memberontak. Ya. Sampai akhirnya Buya Hamka dipinjarokan oleh Soekarno. Itu kan cerita yang acuk disebutkan. Sekitar 3 tahun atau 2,5 tahun beliau dipinjaro. Tapi Buya Hamka di penjara itulah beliau bisa mendalami Al-Quran. Beliau karang tafsir Al-Quran lengkap 30 juz. Kadang alun sampai sebulan, 20 hari sudah tafsir sajuz. Karena selama di penjara itu beliau mengarang taruhnya. Baca Quran, baca tafsir. Ya akhirnya itulah kebaikan yang diberikan oleh Allah. Beliau sabar dengan tuduhan itu. Beliau jalani. Waktu beliau di penjara, satu orang takut je beliau, takut je keluarga beliau, takut mendaki. Sehingga honor-honor buku beliau, upah-upah menulis beliau disimpan di perusahaan, tidak ada yang magiah. Sampailah isteri beliau menggadaikan kinsa ruang Buya Hamka untuk makan keluarga Buya Hamka. Nah, itu pada dia hidup di masa itu waktu beliau dalam penjara. Nah, kemudian masa berganti jatuh Soekarno, naiklah Soeharto. Hamka bebas. Tafsirnya terkenal. Orang-orang yang selama tidak ada perusahaan yang bagi honor-honor beliau diberikan ke beliau sadonya. Buya Hamka menjadi orang terpandang, menjadi orang terhormat.
Jadi selama beliau di Jakarta itulah beliau karang buku kenang-kenangan hidup. Bantu masuk ketik beliau sampai beliau umur 42 beliau ceritakan di buku kenang-kenangan hidup. Itu kelebihan Buya Hamka. Jadi jalan hidup beliau tu tak ada yang mubazir ya. Sadonya beliau tuliskan, sadonya menjadi kenangan, jadi pelajaran untuk orang banyak ya. Jamaah rahimakumullah ya. Kemudian dari tahun 60-an sampai tahun 70-an Buya Hamka mengisi acara di TVRI, mengisi acara di RRI, banyak kaset beliau, rekaman beliau, sehingga satu orang se-Indonesia sampai ke Malaysia beliau diundang, bahkan sampai ke Mesir beliau diundang. Kalau tahun 26 ayah Buya Hamka mendapat gelar doktor dari Al-Azhar, tahun 56 ya, tahun berikutnya Buya Hamka lah di masa tuanya dapat hadiah dari Al-Azhar Mesir. Dia lo gelar doktor, coba bayangkan. Ayah dapat gelar doktor, anak pun dapat gelar doktor. Indah lo dari dalam negari, dari luar negari, dari Mesir lo lah. Pengakuan dakwah yang dilakukan oleh Buya Hamka. Jamaah rahimakumullah, dari perjalanan tadi yang pertama pelajaran untuk awak semangat baraja yang tak pernah pudua habis dari diri Buya Hamka. Ini tarikh baraja, tarikh memperbaiki diri, tak pernah putus asa. Walaupun orang kurang ajarnya tarikh membaca buku di Padang Panjang tu pulang baraja sebentar, sudah tu pulang, sudah tu pergi ke toko buku baraja lah balik. Kemudian modal bahasa Arab beliau berus, tarikh beliau asah beliau tambah tarikh. Sehingga ceritakan tadi lah baranak lah bini Buya Hamka tetapnya baraja ke ayah beliau. Jadi semangat itu kelebihan Buya Hamka yang pertama ya. Yang kedua pelajaran dari kisah Buya Hamka, ayah beliau tu tetap berharap agar anaknya jadi ulama. Ayah Buya Hamka tak pernah putus asa. Di sekolahan Padang Panjang kurang ajar, pindah ke Bukit Tinggi kurang ajar. Tapi ayahnya tetap magihnya nasihat, rajinlah jadi buya lah, jadi orang malin lah. Sampainya pulang dari Makkah, di gadang di ayahnya. Disuruh ayahnya nikah, sebelum capek matangnya, ini pun nama nikah. Sampai akhirnya lah tahun 35 lah beranak bininya langsung beraja jo ayahnya. Berarti ayah tetap menginginkan anaknya jadi ulama. Ayahnya pun tak pernah putus asa. Didorongnya dari anaknya agar menjadi ulama, dan itu alhamdulillah berhasil. Itu kelebihan Buya Hamka, kelebihan ayah Buya Hamka. Kemudian dari Buya Hamka itu bahasa nam pandai manulih, pandai mengecek, pandai berbicara itu adalah hal yang perlu dalam hidup. Jadi Buya Hamka walaupun tak tamat sekolahnya lah pandai manulih, suka membaca, kemodal dalam kehidupannya. Pandai manulih, pandai membaca, amahlah mengembangkan malatiah, bahawa cara manulih yang rancak. Sehingganya dalam syair Arab disebutkannya ya. Ma katabta min syai'in illa satabqa kitabatuhu wa in faniyat yaduhu. Setiap yang kamu tuliskan itu akan abadi meskipun tangan yang menulis itu telah tiada. Itulah yang dijalani oleh Buya Hamka. Buku kenang-kenangan hidup ke berapa halaman? 600 halaman. Kau beliau tulis setelah umur 42, berarti setelah selesai agresi Belanda, setelah sampai ke Jakarta. Beliau ceritakan bentuk kehidupan beliau, dan barangkali beliau lah yakin mungkin kehidupan Namboka bermanfaat untuk orang lain. Karena karya beliau lah banyak, beliau orang terkenal, ditulislah sejarah hidup beliau. Kemudian kelebihan Buya Hamka, beliau itu bergaul dengan seluruh kalangan. Dia preman, dia bakawan, dia hobi menonton. Dia orang-orang jahit, dia bakawan. Banyak kawan dia dari sampai kecil, termasuk dia merantau ya. Dia di Medan, dia pandai bakawan. Jadi orang Gadang, dia di Medan. Selama di Makkah, dia modal pandai bakawan, dia bisa hidup bertahan. Tanpa modal pergi ke Makkah. Pandai bakawan Buya Hamka. Begitu juga setelah beliau datang ke Jakarta, orang-orang Minang di Jakarta dakik beliau. Bahkan orang-orang nanda Islam, tokoh-tokoh agama lain merasa dakik je Buya Hamka. Orang nan pandai bergaul, bakawan je banyak orang. Itulah Buya Hamka. Sehingga setelah waktu beliau meninggal itu banyak kata turut berduka cita. Tokoh-tokoh Minang, tokoh-tokoh nasional, termasuk tokoh-tokoh negarawan yang indah beragama Islam merasa kehilangan dengan Buya Hamka. Berarti dia elok pergaulan Buya Hamka. Kemudian
Buya Hamka pun terkenal dengan ketegasan beliau. Beliau tegas dalam hidupnya. Waktu beliau dia sepakat orang ulama-ulama Indonesia mangkit beliau menjadi ketua majlis ulama yang pertama. Beliau diangkat jadi ketua MUI Indonesia dan beliau istiqamah. Beliau fatwakan yang terkenal mana masalah Natal bersama. Kan itu yang terkenal Buya Hamka. Beliau fatwakan tak boleh. Nah, kemudian pemerintah ingin dia untuk membulihan. Nah, ubahlah fatwa MUI, tapi Buya Hamka tak. Ambo biarlah berhenti jadi ketua MUI daripada mencabut fatwa ambo. Itu ketegasan Buya Hamka dalam beragama. Makanya salah satu semboyan atau moto hidup Buya Hamka itu kan sebuah pantun. Putih tali layang-layang, putih tantang bingkai. Hidup jan mangupalang, ndak kayo barani pakai. Siap miskin dalam hidup. Itu benar dipacik oleh Buya Hamka. Jadi Buya Hamka dari keteknya merdeka, ndak mau jadi anak buah orang. Nya merdeka, ndak mau jadi anak buah orang. Dan nyo siap lo miskin, siap lo ndak makan. Lah dicuba oleh Buya Hamka jalan kaki, melarikan diri dari padang panjang ke Maninja, mengendong anaknya. Dah dicuba padiahnya hidup tu oleh Buya Hamka. Jadi dia tai mangko dia tun, marasai mangko kasantun. Itulah kehidupan Buya Hamka. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Kemudian di penutup buku beliau, buku kalau sekarang di umur 42 atau 43 tahun ya, kenang-kenangan hidup beliau ya. Masyarakat pun memandangmu dan mengharapkan darimu ialah karena keagamaanmu. Jadi walaupun banyak karajo Buya Hamka, kau banyak keahlian lo dalam bidang sastra, tulis menulis, media massa, tapi yang paling dikagumi orang itu tetap masalah agamamu. Itu dituliskan oleh Buya Hamka. Masalah agama kau yang perlu sebenarnya. Yang dia orang dari waktu masalah agama, bukan masalah yang lain-lain. Iko awak menjadi terpuji. Itu pengalaman hidup Buya Hamka. Kemudian beliau sebutkan falsafah hayat ya. Pegang teguh-teguh falsafah hayat yang senantiasa engkau cakapkan, tetapi belum engkau rasakan, yaitu hubunganku dengan Tuhan, dengan insan dan dengan alam, dan hiduplah. Awak tu dalam hidupku harus dakik jo Tuhan. Apa yang ditanamkan oleh Buya Hamka. Nah, lima waktu beribadah kepada Allah dengan Allah tu awak harus selalu dakik. Nah, itu yang ditanamkan mana oleh Buya Hamka. Yang kedua, awak harus dakik di orang banyak dengan insan kalau bahasa Buya Hamka. Hubunganku dengan Tuhan, dengan insan, dengan orang banyak, awak harus pandai bergaul, pandai bermasyarakat. Maka Buya Hamka tu, waktu beliau sakit, nyalang beliau ke meninggal tu kan orang datang ke rumah sakit sadonya. Tokoh-tokoh Minangnya di Jakarta tu datang sadonya. Ya. Orang merasa terpanggil, merasa dakik ke Buya Hamka. Itu kelebihan Buya Hamka. Makanya rumah Buya Hamka di Jakarta itu orang-orang Minang kok sampai mengadu ke rumah Buya Hamka. Saya masalahnya pergi ke rumah Buya Hamka. Dia nak dua pitih minta juga ke Buya Hamka. Dia nak cakap laki winyi mengadu juga Buya Hamka. Jadi memang ulama nan dakik je masyarakat, ndak bajarak je masyarakat. Itu kelebihan dan falsafah hidup Buya Hamka. Dan dengan alam, dengan lingkungan Buya Hamka itu dakik. Makanya Buya Hamka tu menjiwai bana Minangkabau. Beliau tulis tentang Minangkabau, beliau karang tentang adat istiadat Minangkabau, pantun-pantun Minang beliau hafal. Kaba-kaba, tambo-tambo, sejarah Minang itu menyatu bana je Buya Hamka. Dek banyak apa petatah petitih Minang itulah yang menjadikan Buya Hamka itu sasranya lama dibaca orang. Sehingga orang yang mendalami sastra, alun adolo orang di Indonesia kan bantu Buya Hamka lain. Bahasa beliau rancak, ilmu agama beliau mendalam, istiqamah prinsip hidup beliau luar biasa. Itulah kelebihan Buya Hamka dakik dengan alam. Makanya kalau caliak pantun-pantun Buya Hamka tentang Selat Malaka, puisi-puisi Buya Hamka tentang Ombilin, tentang Marapi, tentang Singgalang. Sadonya ada dalam kehidupan Buya Hamka. Hamka kok dakik di lingkungan, dakik di masyarakat. Dan awak yang hadir, orang Minang kini pun secara tidak langsung lah merasa dakik lo je Buya Hamka.
Padahal mau dia pun tak lo pernah mencaliak Buya Hamka tu dah. Tapi awak lah merasa dakik je Buya Hamka. Ni lah menyatu di orang Minang tu. Lalu rasoi bana kehidupan orang. Nah, itulah Buya Hamka. Jadi awak termasuk ustaz-ustaz, buya-buya awak bersama mencaliak contoh kanan sudah mencaliak tuah kanan manang. Buya Hamka tu harum namanya, dakiknya masyarakat dikenang orang dek prinsip hidupnya tadi. Dakik je Tuhan, dakik je manusia, dakik dengan alam dan hiduplah. Dan Buya Hamka pun menyadari posisinya di tengah umat. Di tulisannya lah banyak, nyolah berceramah, nyo santiang pidato. Kini ada je orang santiang pidato, begitu bermanfaat. Tapi kelebihan Buya Hamka, di atas mimbar Buya Hamka kalau pidato tu membakar, menggelegar. Dan di hati umat Buya tu mengakar. Ini udah kek di umatnya. Jadi boleh jadi orang tu santiang ceramah, santiang termimbar, tapi tidak ada keknya masyarakat. Atau musiman. Pasnya terkenal, kek orang, kagumi orang, paling 5 tahun hilang lo, 10 tahun habis lo. Tapi pada Buya Hamka meninggal, Buya Hamka orang tambah dakik je Buya Hamka. Bahkan orang yang tak bertamu je Buya Hamka pun merasa bangga sekampuang je Buya Hamka. Bahkan sampai kini sejarah Buya Hamka itu tarikh dibaca orang, tarikh ditulis ulang balik, tarikh diteliti. Ya, itulah Buya Hamka, seorang ulama yang menjadi kebanggaan masyarakat Minang, kebanggaan Indonesia. Bahkan sampai ke Timur Tengah, Buya Hamka menjadi orang yang terhormat. Pertanyaannya, lai kado jo Hamka baru lahir di kampung awak. Itu kan sama mencaliak lah awak. Lai lahir jo ulama nak bantu itu. Ulama nak menjiwa menyatu je masyarakat, teguh lo prinsipnya. Nah, kau kelebihan Buya Hamka dakiknya masyarakat teguh berprinsip. Kemudian media dakwahnya banyak, ceramahnya ada, tulisannya ada. Sehingga nyo abadi. Semoga salah jawapannya. Semoga di kampung awak lahir je para ulama, lahir je tokoh-tokoh model Buya Hamka ya. Ulama yang harum dan mengharumkan. Sehingga orang selalu mengenang, selalu menyebut-nyebut nama beliau ya. Itulah Buya Hamka. Semoga anak cucu awak adalah yang meniru-niru Buya Hamka. Hendak nak bantu Buya Hamka hendaknya. Amin amin ya rabbal alamin. Dan insya-Allah kalau awak masih ceramah di bulan-bulan yang akan datang, kalau kini Buya Hamka awak ceritakan, karena orang luar menganggap ulama gadang Minangkabau tu siapa Buya Hamka, tu yang tahu orang. Nah, untuk berikutnya mungkin awak cari fikih dakwah Muhammad Nasir lah. Karena Muhammad Nasir itu pun tokoh yang luar biasa. Di antara tulisan beliau nanti dibaca orang sampai kini adalah fikih dakwah, tentang dakwah. Nah, insya-Allah itu yang awak bahas dalam pertemuan berikutnya. Dan awak cukupkan sampai di siko. Semoga diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Perjalanan hidup Buya Hamka adalah pelajaran untuk awak bersama, awak ambil ibarat hikmah ya dari perjalanan hidup beliau. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.